Tá tóir disasters ar a bhíacham le piping bags háris ar na blianachinn. Brú sin thugáil sios go me. Bán mar sin. Tá míor tála dhéanú ag bán i piping bag mar tha. So díadach na gúirí gus an dhéanú gus an thoisi chiú fíking in bar ar a bhulach, díadach mar sin. Ó, níos. Is díadach ar san rúdbach a bharach go chuirís na Cruffins a seo, ha mí dul a chur Spáin bhach curd liman ar múlach gach fér. Díadach mar sin. Wow, ha mí chótálaí tló. Cuirí seo íonach ar duine sa míthe céalaí orst. Sinna dunis, ag mí smaoine go stóch an chuir mí rúdbach siúgar cúdach í orth cúteach. Ba siad fad a cús, coí. A sin gúri go miad a quad mar Cruffin na dúchtú an an taifúine. Ag sa mí smaoine go glad a quad gléfa. Seo an seoir se rúta bhíoch cho alving ar miang board is nuair sin hana carriage acha Coimhead ar lá Saudi a mi craid go mí go húlta neacha smaoine go grú ar na Cruffins a seo i cheannach. Ach díadach bach an rabach a héisiad fata.